Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Munata radio usyukirinaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiw arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu, jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre sapa sábado willkta qhantatinaka, apasinktanwa Diosan arunakapa. Kunjamtix alaxpach Dios awkixischistu, qillqatanakapana. Exactamente San Marcos 16, ukan Diosax jischistu, sarapxam, yatiyanipxam, taqi jaqinakaru, taqi markanakaru, aka glorioso evangelio. Khititix creyini, ukat bautizasirakini, qhispiyataniw siw Diosan arupax. Khititix jan iyawskani, ukasti, khititix jan aceptkani, ukasti condenación katuqarakini, sasaw si. Jisa, uka arunakarjamaw jiwasaxa, Diosax jakañ churkipan todavía, aka medionak churkipana, jumanakarux sapa sábado willkta qhantatinaka, ukhamarakiwa reprise, unakuax repit'asktan, domingo willkta qhantatinaka. 6 willkta horasata, 7 willkta horaskama. May kutimpis, ukhamaxa arumt'anipxsmawa Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, kawkha chiqanakanxay. Aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka ist'apxchista, jumanakaruwa arumt'anipxsmax. Ukhamarakiwa, mayacht'asisktan, Diosan munañap tuqi, graciap tuqi, yaqha radiompi, ukasti khaya Perú uraqina. Exactamente, Huancané. Huancané lugaran mayacht'astanxa, Radio Red Huancané, 104.3 FM, uka radiompi. Ukhamaxa, taqi Radio Red Huancané ist'irinaka, Perú lugarana, jumanakarusa arumt'anipxaraksmawa, aka sábado willkta qhantatin jikxataskasina. Bueno, muntanwa Perú lugararux mayampis arumt'awayaña, walja creyentenakawa isch'ukistu, walja jilatanakaw isch'ukt'arakistu, walja machaqa almanakaw utjaraki, jupanakaruwa munaraktanxa arumt'aña mayampis mayampisa, ¿no? Ukhamarakiwa, aka Bolivia, La Paz departamenton ist'ichistu diferente lugaranakana. Potosí lugararuw arumt'araktanxa, uka lugaranx ist'arakistuwa, walja jilanak kullakanaka, khitinakatix aymar laxra parlt'asir uka lugaran utji jupanaka. Oruro lugaran ist'apxarakchistu. Taqpach jilatas, kullakas, qawqhanitix ist'apxt Oruro lugaranxa, jumanakaruwa arumt'anipxaraksmax ukhamaxa. Ukhamaraki La Paz departamento, provincianakana, diferentes lugares. Dios jumanakar bendispan sasaw sanipxsmaxa. Ukhamaraki Brasil, Argentina, juk'amp lugaranakana, aymar laxra parlt'iri jilanak kullakanakax utjaraki, residentes bolivianos. Jupanakaruwa arumt'araktanxa aka alwatan. Ukhamasti, muntana aka alwatanx ukhamaxa, kawkiri jilatatixa Bilder Ticona Pilco. Uka jilataruwa arumt'awaytanxa, ukasti khaya Perú, Huancané lugarana, comunidad Chuquiaguillo. Chuquiaguillo, jay uka lugaranwa jakasiraki aka familia Ticona Pilco, taqpach familiaruwa arumt'tanxa. Waliki jila, kullaka, jumax ist'askakim Diosan arunakapa. Diosan arup ist'ataxa, almamaw bendecitani. Chuymamaw bendecitani. Porque Diosan arupaxa alman manq'apawa, gloria al Señor. Ukhamarakiwa, Llachajata lugararu, Vilquechico, Llachajata jay uka lugararuwa arumt'araktanxa familia Apaza, especialmente jilata Calixto Apaza, jumarusa arumt'aniraksmaw aka alwatanxa, taqpach familiamaru. Dios bendispan, Walik jumanakaxa ist'apxta Radio Red Wankani. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa familia Rojas Quispe, especialmente jilata Miki. Kamisaki hermano, kunjamakisktasa jilata Miki? Wankani, Perú lugarana. Familia Rojas Quispe, jumanakaw arumt'atapxta. Diosax jumanakaru bendispanaya. Jan armasipxamti ist'aña. Yaqha familianakarus awist'apxarakim. Diki Diosan arupa parlasiskatapa Radio Red Wankani uksa tuqi. Aka Chuquiago Altupata lugaratpachawa parlt'asinipksmaxa. Radio Tercer Éxodo uksa tuqi mayacht'asisa Radio Red Wankani ukampi. Ukhamaxa familia Rojas, familia Quispe, Dios jumanakar bendispan. Ukhamarakiw yaqha familiar munaraktan arumt'aña. Familia Cruz, familia Cama, especialmente jilata Edwin, Edwin Cruz Cama, jumanakaruwa arumt'anipxsmax taqpach familia, taqpach familia Cruz, familia Cama. Dios jumanakaru bendispan. Ukhamarakiwa Chuquiaguillo lugarana, Wankani jaykuwjanxa ist'arakistuwa jilata Raúl Ticona. Familia Ticona, jumanakaruwa arumt'anipxsmaxa aka alwatanxa, Diosax jumanakaru bendispanayi. Jumanakaxa ist'asipkakim Diosan arunakapa, aka Radio Red Wankani uksa tuqi. Jisa, Diosan arunakap ist'añaxa, chiqpachasa, sinti kusisiñawa, sinti askirakiwa, kunalaykutix Diosan arupaxa wiñay jakañ aruwa. Jay ukhamawa arumt'awaytanxa aka alwatana, ukhamarakiwa arumt'araktanxa khitinakatix ist'ichistu khaya Perú, ukasti Juliaca lugarana, jilatanaka, Diosax jumanakar bendispan, kullakanaka, kullaka Elsa, jumax ist'apuntaw siempre, Diosax jumarux bendispan, esposomaru jilata Willy, wawanakamaru taqinir bendispan, waliki ist'ataxa, wakisirakiw mayninakarus awist'añaraki. Ukhamarakiwa Juliaca lugaranxa ist'apxi yaqha familianaka, yaqha jilanaka, aymar laxra parlt'asir jilanaka, taqi jumanakaruw arumt'anipxsmax. Puno, Perú, ukawjan ist'arakchistu. Ukhamarakiwa khaya Pomata uka lugaranakansa ist'arakistuwa, Irujani ukhansa, jilata Raúl Gómez. Kunjamakisktasa, Dios jumarus bendicirakpana. Ukhamaxa, aka alwatanxa jay ukhamawa arumt'awaytanxa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, mayacht'asisa Radio Red Wankani. Bien, ukhamasti, Dios awkit mayt'asirakiñäni, Diosan arunakaparu puriñataki, Diosan arunakapa parlt'asiñasataki. Jumax atención uskt'am. Jilata, kullaka, uskt'am atención. Ukapachaw jumax almamana bendicitayäta. Ukhamax Dios awkitay mayt'asiwayañäni oracionana. Señor Jesucristo, Dios Todopoderoso, jumaruw aka alwatanxa yuspagaransma, graciam tuqi todavía jumax permitista, aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama liyt'añataki, arst'añataki, taqi ist'irinakataki. Khitinakatix ist'apxi, suyapxi aka programa, Señor taqiniruy jumax bendist'awayam. Yanapt'it nayarusa, siempre aka lugarana, arunakam liyt'aña, arunakam arsuña. Taqi aymar markataki, aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Ukhamarak khitinakatix aka radionx irnaqt'apxi, wali alwata, jupanakarus bendist'arakim. Jilata David Mollericona, ukhamaraki Carlos Mollericona, ukapachparaki Beatriz, Joana, Daniela, taqi jupanakaru bendisma. Jupanakaw irnaqt'apxixa, aka radiox mistañapataki. Ukhamasti alaxpachankirawki, yanapt'itaya, aka alwatan katuyasma jumaru. Usama lakaxsa, amuyuxsa, ukhamat arunakamax parlatañapataki. Mientras aka medio mayt'apxista, kawkhakamaxay purchi, kawkhaninakay ist'apxchi, arunakama taqinir bendist'am. Ukham sasa mayt'asma Señor Jesucristo santo sutimaru. Ukhamäpan. Gloria a Dios. Kun jakusiñas ukhamaxa, Diosana arunakapa parlt'asiñaxa. Pasirit qalltanxa nicha. Rut, tipo de la novia. Ukax sañ munixa, Rut warmixa Jesucriston iglesiaparuw uñtasi. Rut warmixa Jesucriston noviaparuw uñtasi. Ukawa. Ukat qillqata aka Santa Bibliana. Ukhamaxa juk'ampi parlt'asiskakiñäni. Yo creo que pasirix liyt'asiwaytanwa Rut capítulo 1, versículos 1 ukat nayraqataruw liyt'atanxa. Jichhaxa munaraktanwa liyt'asiña. A ver, liyt'asiwayñäni versículos 3 ukat nayraqataru. Akham sasaw si castellanunxa: Y murió Elimelech, marido de Noemí, y quedó ella con sus dos hijos, los cuales tomaron para sí mujeres de Moab. El nombre de la una, Orfa, el nombre de la otra, Rut, y habitaron allí unos 10 años. Y murieron también los dos, Mahalón, Chilión, quedando así la mujer desamparada de sus dos hijos y de su marido. Dios bendispan. Ukhakam liyt'awayñäni. O kunja urasax llakiskayasa, kunapachatix yattan aka historia de Rut, Noemí, walwal amtasita, munat jila, munat kullaka. Noemí, ukax Elimelech jupana esposapa. Wawanakapasti Mahalón, Chilión. Uka wawanakapan esposanakapaxa Orfa y Rut. Jay ukawa aka Biblianx uñsti. Ukat jupanakaxa, más que todo, Elimelech, esposapa, pä yuqall wawapa, kunjamatix pasirix saniwayapxsma. Jupanakax yuripxataynaw Belén markana. Ukha suma markana, ukha suma bendisit markana. Diosan t'ant'awtapa satächitaynxaya. Belén, casa del pan de Dios. Pero Diosax permititaynpï mach'a puriñapa, sequía puriñapa. Jisa, khitirak discutsna Diosarusti. Kunats ukhamäpacha sasta. Janiwa. Diosatx katuqsnaw askinaka, katuqaraksnaw jan askinaka. Pero taqikunasa creyentetakixa askitakipunïskiwa. Romanos 8 ukan ukham liyt'atanxa. A los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Gloria a Dios. Dios muniritakix taqikunas askitakiw lurasiski. Jisa, askitakipuniwa. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Jumax inas jaya maranak creyentista. Aka libro de Rut uksa chuymamankchi, p'iqimankchi. Walikiskiwa, walikiskiwa. Pero ukampis mä cosa jumax yatiñamawa. Aka libro de Rut ukax janiw simplemente mä historiakïkiti. Aka libro de Rut ukaxa, ukanxa wali imantatyänakaw utji. Jichhüru Diosan wawanakapataki. Jichhüru Jesucriston iglesiapataki. Jichhüru Criston noviapataki. Inas jumatakixa Mayjachi, novia uka aru ist'añaxa. Novia ukax sañ munixa, casarasiri tawaqu, ¿janicha? Ukasphaw aymaranxa, casarasir tawaqu. Jisa. Ahora, ¿khitirakïpacha casarasir tawaqusti aka tiemponsti? Casarasir tawaquxa aka tiemponxa, Jesucriston wilapampi alata creyentenakaya. Jesucriston wilapampi jariqata creyentenaka. No importa, chachäphasa, warmiphasa, waynäphasa, tawaqüphasa, khitinakatixa Jesucriston wilapampi alatäpki, Jesucriston wilapampi juchanakapat jariqatäpki, q'umachatäpki, qullan ajayumpi, también naksuta, phuqt'ata, señalt'ata, uka creyentenakawa Jesucriston noviapax, Jesucristompi jupaxa mayaru tukt'ata ajayup tuqi. ¿Ve? Ukatwa aka alwatanx pasiritpach palt'anipxsmax. Rut warmixa Jesucriston noviaparu uñtasi. Rut warmixa Jesucriston iglesiaparuwa uñtasi. ¿Kunats ukhamapacha? Sarantaskakiñäni juk'at juk'ata, ukat jumarux mayt'awaysna atención. Ist'añamataki. Janiw akax cualquier arükiti. Akax Diosan arupawa. Aka arusti wiñay jakañ aruwa. Wiñay jakañ aru. Aka wiñay jakañ arusti wiñay jakañ t'ant'awa. Aka t'ant'asti alman manq'apawa. Gloria a Dios. Entonces akanxa Rut capítulo 1 ukanx uñstiwa, que aka familia Elimelech mach'ätapa Moab sat markaru sarxatanakapa. Janixaya Belenanx utjatapäkchitix, ni tunqusa, ni trigosa, perdón, ni cebadas, ni yaqha achunakas, uywanakas jiwarxatapa, porque mach'axay purchitaynax, hambruna, sequía uka puritaynax. Ukat aka familiax janiw soportirjamäkänti, ukat jupax yasta uraqinakap aljantxäna, utap aljantxäna, yasta. Seguramente qullqik ipt'ataw sarxpachänx Moab uraqiru. Porque Moab uraqixa pagano markapï. Uka Moab uraqin jakir jaqinakaxa reyit qalltasinxa, janiw alaxpach Jehová Diosarux uñt'apkänti, ukham si Bibliaxa. Jupanakax pagano markänwa, kunaymana diosanakanïnwa. Ídolos sistanxa, ukax qalat lurata, inas qullqit lurt'at diosanaka, tal vez qurit lurata, ñiq'it lurata, lawat lurata, ukham diosanakanïn, walja diosanakani. Uka diosanakaruwa jupanakax yupaychapxänxa. Kunjamsi churux pagano markaxa, pagano markax yast walja diosanakaniw. Jupanakax siw tatituwa, mamitawa, etcétera. ¿Ve? Janiw chiqpach diosatx amtasipkiti. Janiw chiqpach diosarux uñt'apkiti. Janiw jakkir diosarux uñt'apkiti. Solamente jupanakax uñt'apxiwa jiwat diosanakaru. Jaqin lurt'ata diosanakaru. ¿Ve? Jay ukhamänwa Moab sata markana jakirinakax, reyit qalltasina taqpach jakirinakax. Cha uka markarupï saränxa aka Elimelech familiax, Noemí esposapampi, pä yuqapampi. Diosan bendecit markapa jaytanukun ukat jupanakax sarxapxäna. Pero los demás creyentenakasti, familianakasti, aunque mach'äkchis, Aunque janis manq'añas utjch suficiente, jupanakaxa Diosat mayt'asisa, Diosar yuspagart'asa, kunjams aguant'asipkänu, soportasipkänu uka sequía, uka mach'a. Pero aka familiasti janiw munkänti ukan soportaña. Janiw munkänti uka mach'ana, uka yant'ana jupax sayt'asiña. Jay ukata jupaxa abandonxän ukat sarxäna. Chax kuns piensayistu aka awjitax, kuns entiendiyistu? Pasiriw sapxsmax. A vecesaxa iglesianx utjiw problemanaka. Jisa. Janiw kawkir iglesiaskaspat, janiw nanaka problemanipta. Taqi iglesiaw problemanix. Ukhamarak mä matrimonions. Jisa. Siemprepuni mä matrimonios utji problemanakax, jisk'asa ch'asa. Ve? Mä familia taypins. Ukhamarakiw iglesianx utjaraki. Porque iglesianxa kimsa kasta creyentenaka utji, ukhamaw Diosax aka tiempona profetap tuq qhanañchani, según Diosan aruparjama. Jesucriston iglesiapanx kunapachatix Cristox uraq qhankän ukhax, uka kimspach creyentenakaw utjänx tantachäwipanxa. Maynisti como Tomás, janiw facilak iyawsirjamäkänti, ni Diosan jaktatapa. Ukax incrédulo. Ve? Ukxarux maynix todavía utjänwa Judas. Diosan tantachäwipan, Diosan iglesiapan. Aka uraqinkan uk Judas. Ve? Ukax mä urux aun pachpa Diosaru mä jamp'att'äwimpi aljantawayäna. Uka Diosan iglesiapan utjarakïnwa verdaderos creyentes, como Pedro y los demás. Apóstol Pedrox sawayänwa Diosarux, kunapachatix Diosax sänx: Waljaninakaw sarxapxi. Jumanakax sarxañ munapxaraktati? Apóstol Pedrox Diosan ajayupamp ch'amañcht'at. Diosan ajayupampi uka revelación. Jupax katuqawayatayna. Jupax yatïnwa khitinsa Jesús ukax. Ukatwa jupax sayt'asïna. Ukat Diosarux sänx: Khitirus sarapxä, Tatay, jumanakiw wiñay jakañarux utji, gloria a Dios. Ve, jupax sänwa: ¿A quién iremos? Solamente tú tienes palabras de vida eterna. Nusparkayawanicha? Jay uka kast creyentenakaw Diosax muni. Uka kast Diosar servirinakaw muni. Maski jachañasutpan, yant'asutpan, mach'äpasa, lo que sea. Khitinakatix verdadero creyente Diosan thakipanki, o jupanakax apóstol Pedrjamapuniw sayt'asini, ukat jupanakax uñt'apxiwa khitis Diosax. Porque Pedrox uñt'änwa. Jupanx utjänwa experiencia personal. Ve? Ukat jupax sänxa: Khitirus sarapxä, denominacionaru, utaxarut kutt'axäxa, costumbrenakarut kutt'awayxäxa, janiw utjkit kawkhans wiñay jakañarux. Jumanakiw utji wiñay jakañarux. Gloria a Dios. Jisa. Ukawa chiqpach creyente. Uka creyentenakaxa soport'iw yant'anaka. Usunaka sutchi, mach'a sutchi, pist'aña sutchi, jaqis sutichi, familias sutichi, familias uñisxchi, trabajots jaqunukutaxchi Diosankatap layku. O uka verdadero creyentex soportiw, aguantiw. Gloria a Dios. Porque Diosax yant'apunirakiwa. Uka problemanaka, usuñanaka, uka sequíanaka, mach'anaka, taqi ukanakaxa yant'arakipï, yant'arakiwa. Diosax yant'apuniw wawanakaparux. Munat jila, munat kullaka, qawqha tiempo sumax Diosar arqxta? Sitixa numax yant'atäkstax todavía, janiraw Diosankasmati. Porque Diosax arupanx siwa, khitirutix wawaxat katuqastxa, asut'rantwa, jawq'antaraktwa siwa. Hebreos capítulo 12 ukan. Ukan qillqataw. ¿Ve? Entonces, Diosaxa khitirutix munaskix wawapatak, iglesiapatak, noviapatak, Diosax yant'apunirakiw. Examint'iw Diosax. ¿Ve? Entonces, ay ukhamaw Belén markarux Diosax examint'an, a ver, kamachapxanis. Diosax permitin mä mach'a. Pero mä parte creyentenakast ukanx sayt'asipxänwa fiel. Inas jan manq'as ukakam utjkchint, pero jupanakax sayt'asipxänwa. Pero aka Elimelech familiasti sarawayxän. Janiw akanksnat sas jupanakax sarxapxän. Jichhürux walja creyentenakaw ukhama iglesia abandonapxaraki. Perdón. Walja creyentenakawa qarjasxapxi. Mä usuña purini, yasta, mayjt'asxi. A veces trabajo thaqunuqxi, mayjt'asxi. Comunidadan saqix uñisxi, yasta, mayjt'asxi. Hermano, Diosan thakipax k'ullk'u thakiwa. Wali pacienciampi sarañawa, Diosan amparapat waythapt'asisa. Arunakapat waythapt'asisa sarañawa. Diosaxa janiw desamparkiti. Diosaw uka yant'anakx pasayaskani. Uka usunaks Diosaw qullasini. Jisa. La cosa que jiwasarux wakt'istuwa, serviñ Diosaru. Serviñ, arkaña. Entonces, aka familia Elimelech ukaxa, kunjamtix liyt'awaytan ninkharaxa, jupanakax jakasxapxataynawa casi 10 maranaka Moab uraqin. Chax ukanwa, Noemí jupan pani wawanakapasa waynatatxäna, ukatsti moabita tawaqunakampiwa casarasxatayna. Maynixa Noemí jupan yuxch'apaxa Orfa satänwa. Mayniri yuxch'apasti Rut. Pero jupanakaxa gentil warminakanwa. Idolonakaru yupaychir warminakan, tawaqunakanwa. De todas maneras, Mahalón, Chilión jupanakaxa Moab uraqinwa casarasipxatayna. Jisa. Ukampis, jani Biblianx kamskis, Elimelech awkixa jiwawayxataynaw. Usuntawaychi, accidente pasawaychi, kunjam maneranxay jakañ tukuychi, pero Bibliax siwa jiwawayxänwa. Uksix akanxa, Rut capítulo 1, verso 3: "Y murió Elimelech, marido de Noemí". ¿Ve? Gloria a Dios. Versículo 5 sarakiwa: "Y murieron también los dos hijos de Noemí, Mahalón, Chilión". ¿Ve? Yasta. Awkix jiwawayxatayna, pä yuqas jiwawayxatayna, o kunja llakisiñans. Kimsa viuda warminakakiw jaytanukutaxan. Noemí, viuda. Orfa, viuda. Rut, viuda. Kimsa viuda warminak. O, wali llakisiñapachan jupanakatakix. Wali jachañapachan jupanakatakix. Esposonakap pierdiña. Kunja llakiskiñas. Ukathaw Noemí viuda kankañapan jupaxa wali llakt'ata, 10 mara qamasxasin Moab uraqina. Seguramente jupax Diosat amthapisina, arrepentisina, ukat jupax decidisxana Moab uraqitxa Belén. Kawkir uraqintix yurkän, kawkir uraqitix aun aljatäxchins, utapas aljatäxchin, pero sin embargo ukankaskan esposopan familianakapax. Ukat jupax jichhax ukanak amthapisina Moab uraqina, ukat decidisxana kutt'anxañ, kutt'anxañ yuriwipar, markapar kutt'anxañ Belén, la casa del pan de Dios, Diosan t'ant'a utaparu. Jupax por algún razón yatina que Diosaxa uka yant'a pasayxatapa, mach'anaks pasxatapa, más bien wasitatampi trigusa, cebadasa, tunqusa, Belén markanx wali achuntaskatapa. Uk yatisinwa Noemí ukax decidisxana kutt'anxañ Moab uraqita Belén markaru. Jay ukapachaw jichhaxa mä liyt'at siguientes versiculonaka. Noemí ukaxa paypach yuxch'anakaparu jawstapi. Seguramente jupaxspachawa Rut juta, ukhamaraki Orfa jumas jutaraki. Kunapachatix uka yuxch'anakapax jupäk'anki, Noemí jupasti sataynawa. Wawanakax, pax wawanakapat uñt'asin, imilla wawanakapat, porque yuxch'anakapächinxay. Jupax sataynawa wawanaka. Nayraqatxa Orfa ukaruw satayna. Orfa. Nayaxa Belén markaruw kut'xax, kawkhäkitix yuriwixa ukaruw sarxä. Jichhax jumaxa tawaqusktaw. Awkimana taykamana utaparu kut'xa. Diosawa wakichani mä esposo jumataki. Ukampi jumax kusisit qamasita. Kut'xam. Awkimana, taykamana utaparu. Mä arunxa iglesiamar kut'xa. Kut'xam. Nayasti Belén markaruw kut'xaraki. La casa del pan de Dios. Ukaruw nayax jichhaxa sarawayxaxa. Bibliax siwa, Orfa uka yuxch'apaxa jachaqt'asinwa, ukatsti seguramente sarakin: Mamá, kamacharaki, sitix jumax ukham sischistaxa, ukhamäpanay. Sasinawa Orfa yuxch'apax suegraparu Noemí juparu jamp'at'i, ukatsti yasta sarawayxiw. Awkipan taykapan utaparuw kut'xi Orfa, jupax viuda kankañana. Ukxarux jichhax Noemí ukax sarakiwa Rut juparu, jichhax walwal ist'ät. Rut juparuw sixa: Rut, kunjamatix Orfa jupax awkipan taykapan ukaru kut'xixa, jichhax jay ukhamaraki jumax kut'xarakim awkimana taykamana utaparu. Nayasti Belén markaru yuriwixaru kutt'awayxa. Rut ukasti siwa: Mamá, jan jumax mayistati awkix taykaxa ukar kutt'aña. Gloria a Dios. Kunja ukax nusparkañas. Mire, versículos 15, Rut capítulo 1, verso 15. Y Noemí dijo: "Y aquí que tu cuñada se ha vuelto a su pueblo, a sus dioses. Vuélvete tú tras ella". Y Rut respondió: "No me ruegues que te deje y me aparte de ti, porque donde quiera que tú fueres, iré yo, y donde quiera que vivieres, viviré. Tu pueblo será mi pueblo, y tu Dios mi Dios. Donde tú murieres, moriré. Allí seré sepultado. Así me haga Jehová, así me dé, que solo la muerte hará separación entre mí y ti". Gloria a Dios. O ukha suma arunakaw Rut viuda warmix suegraparux parlxayi, respuesta churi. Kunapachatix Noemí ukax sixa, cuñadamax sarxiwa, Orfa ukax awkipan, taykapan, utapar, iglesiapar kutt'awayxiw, denominacionaparu. Jumax ukhamarak kutt'xam diosanakamar serviri. Porque nayax Belén, kawkhatix yurawayki ukaru kutt'xaxa. Kamsansa Rut, Rut jupax siwa, jan jumax mayistati, jan jumax sistati kutt'xam, awkiman taykapan utapar. Janiw, janiw mamá, janiw kutt'kati. Nayaxa janiw jumar dejkamati. Jumax kawkharuy sarchïta, juma chikaw sararaki. Markamaxa, markaxaniw. Diosamaxa, diosaxarakiniw. Kawkharuy jiwchït jumax, ukkharuw nax jiwaraki. Kawkharuy sepultatächïta, ukkharuw nax sepultasiraki. Jiwakiw separistani, jumampi nayampix. Oh, gloria a Dios. Kunjanusparkayas uka decisión Rut viuda warmix luratapa. Jupaxa janiw judío warmïkänti, janiw israelitäkänti, jupaxa pagana warmïnwa. Pero jupan esposopaw seguramente algo yatichäna Dios tuqita. Ukatwa Rut jupax captäna Diosan arupa. Rut ukax captäna que utjiw mä Dios. Israel, judío marka taypina mä Dios verdadero. Jupaxa mä idolonak servirin juchapänwa. Jupas mä idolonakar, yaqha diosanakar servir tawaqurakïnwa. Janir casaraskan ukkhax. Pero kunapachatix casarasxi seguramente esposopaw Diosat parlxayi, tunka kamachinakat parlxayi, etcétera, etcétera. Ukatwa Rut ukaxa iyawsän Diosaru. Munata radio isch'ukiri, munata jila, munata kullaka. Aka Rut warmir uñtataw jumax decidisiñama Diosar arkaña. Jisa, creyentenakax aka Rut warmir uñtataw decidistanxa Diosar arkaña. Aka Rut warmix kunjamas markamas markaxaniwa, Diosamas Diosaxaniwa, kawkharu jiwchïta nayax ukkharu jiwarakïxa. Jay ukhamaw Diosaru iyawsirinakax, Jesucriston iglesiapax, Jesucriston noviapax, uka pachpa decisiona uskuñasa. Rut warmjama. Señor Jesucristo, kawkharuy jumax irpchitäta, nayax ukkharuw jumarux arkäma, arkaskakimawa. Usu chiqächini, llaki chiqächini, pist'añ tuqïchini, kunayman jan walt'añanak tuqïchini, janiw ukax importkanit, nayax arkaskakima jumar. Hasta que mä urux Qhapax markamaru purinkama. Markamas markaxarakiniw. Gloria a Dios. Uka decisión Rut warmjama creyentenakax aka tiemponx lurañasapï. Jesucriston iglesiapax uka decisión lurtanxa. Ukathawa p'iqincht'asktan aka mensaje. Rut, tipo de la novia. Rut viuda warmix uñtasiwa Jesucriston iglesiaparu. Rut viuda warmix uñtasiwa chiqpach creyentenakaru. Jesucriston noviaparu casarasir tawaqur uñtata. Kunja kusisiñas. Munat amigo, munat jila, jumax ukham decidista Rut warmjama. Janikich decidisktax. Pä chuymakïtach. Munat amigo, munat jila, khitinakat ist'asipkta aka alwatana. Yaqhipax decisionapx armasxiwa. Janikiw munxit iglesiar sarañsa. Janikiw munxit Diosar arkañxa. Ni Diosan arunakap liyt'asiñsa, ni oración lurañsa. Kunja llakiskañasa. Orfa, ukax awkipan taykapan diosanakapar, denominacionapar kut'ixixa, jay ukhama mayninakax pagan diosanakar yast kutkatxtan. Nayra thakïkän supayar sirukayätan si yast ukaru kut'xix maynix. Pero Rut ukasti, jupax sän janiw nax kutt'käti. Jan mayistat narux kutt'xam sas. Nayax jumachikaw sarä. Janiw separaskäti jumat. Kawkharu sarchït ukkharuna sararakï. Markamax markaxaniw, Diosamas Diosaxarakiniw. Gloria a Dios. Jay ukham decisionwa creyentenakax usktan Diosar. Ukathaw jichhakamas arkasktan. Ukat jichhas arkaskañäni. Hasta que último laqtkanix chuymasxa ukkhakama. Jisa. Jiwasax Señor Jesucristompi casarthapitätanwa. Señor Jesucristompi comprometitätan jiwasax. Ukat satätanx la novia de Cristo, la esposa del Cordero. Diosax uka novia thaqhasiriw jichhax jutani. Uka esposa rikujt'asiri jutxani, payiri jutawipanxa. Ukhamt jumax creeyta, munat jila, munat kullaka? Munat amigo, ukhamti creeyta? Sitix jumax primera vez aka arunak ist'sta. Machaq jilanak kullakanaka, tal vez jumatakix jan entiendiyjamäkchiti. Jumax paciencia. Diosax juk'at juk'a jumarux yatichätamxa. Janiw aliqaki noche a la mañanäkiti. Jan ukax paso a paso. Jiwasaxa arkaskakiñäni, y Diosax jiwasarux juk'at juk'athaw uñachaystani. Jupan voluntadapa, arunakapa, kuna tiemponktansa, kawkïris Diosan arupax aka tiempotaki, porque Diosan arupaxa sapa tiempotakiwa wakichata. Paqallq tiempo, paqallq iglesia utji. Y sapa tiempotakiw Diosan arupaxa fresco, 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 fresco. ¿Ve? Chhuyu, chhuyu, chhuyu Diosan arupaxa. Aka tukuy tiempotakisti Diosan arupaxa ukhamarakiw mä chhuyu aru, mä machaqa aru, mä machaq mensaje. Diosax apayani wawanakapataki, noviapataki, esposapataki, isthapisiñapataki, preparasiñapataki. Lamparaparus phuqhantañapatak uka aceite. Casarasï fiestar mantxañapataki, gloria a Dios. Ukatakiw aka mensajix, ukatakiw aka arux. Diosax apayanistu mä profeta tuqi. Gloria al Señor. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, ist'askakiñän juk'ampi. Pero munaraksnaw Diosar yupayst'aña. A ver, jilata técnico, inas uskt'awayasma mä q'uchu, ukampi yupayst'araksna, mä alabanza. Mä alabanza, ukamp Diosar yupayst'añäni, porque Diosaxa q'uchunak taypin jakasirakix. Diosax ukhamax bendispan, akaxay mä yupaychäwi Diosaru aka radiotpach. Gloria a Dios. Munasiñampiw irpitan irpapu. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas uka yupaychäwi q'uchux Tatituxaw irpaskitu. Alaxpach Diosaw chiqpachans irpirisax. Uka alaxpach Diosawa Noemí viuda warmirus Rut yuxch'apampirux Moab uraqit Belén markarux irpanïnx. Diosakipuniw irpirisax. Diosakipuniw jumarus irpätamx. Diosakipuniw nayarus irpaskitux qhapax markaparu puriyañkama. Kunja kusiñas. Ukhamaxa, munata radio isch'ukiri, khitinakatix ist'asipkta Radio Tercer Éxodo, Dios jumanakar bendispan. Khitinakatix también ist'asipkta Radio Red Wankani, jumanakaxan armasipxamti, suyasipkakim aka programa. Qawqhakama Diosax permitchistani, ukkhakamaxa siemprepuniwa apasinkañäni Diosan arunakapa jumanakaru parlt'añataki. Qawqtix Diosax yatichistu, taqi ukawa munaraktan jumanakampi parlt'asiña. Ukhamaxa jumanakaru yatiyañaxa wakisirakiwa. Jisa. Ukhamasti, parlt'asisktanwa Rut, tipo de la novia. Rut warmixa uñtasiwa Jesucriston noviaparu, Jesucriston esposaparu, Jesucriston iglesiaparu. Porque Jesucriston wilapampi alat iglesiawa Diosan noviapax, Diosan esposapax. Janich ukham entiendkta, munat amigo, munat jila? Taqi ukanakaxa imantatanwa, pero aka tiemponwa Diosaxa mä profeta tuqi taqi ukanakxa qhanañchxistu. Según aka qillqatanakarjama. Ukaxay, Mateos 25, 10 casarasiri tawaqunaka, 10 vírgenes, ¿no? Vírgenes. 10 casarasiri tawaqunaka. Jupanakax suyasipkän khitiru, novioru, esposoru. Ahora uka tawaqunakax khitirus represente? Jumaruya, munat jila, munat kullaka, creyente masi, jumaru. O iglesias, jumaru. Ahora, uka tunkanitxa, phishqanikiw wali prepart'at, wali wakist'at, listuki yasta esposompi, esposor katuqañatak, novior katuqañatak suyt'ataynaxa. Phishqanisti wali descuidado. Niw jupanakax formal suyapkataynti. Claro, jupanakaxa iglesianakan, jupanakax virgenanakan, creyentenakan, bautizatan seguramente, iglesiarus asistin, pero janiw formal suyapkänti. Janiw aceitex utjkänti jupanakan, aceitex representiw Diosan ajayupa. Ve? Ukat jupanakax kunapachatix chika arumax mä arux art'asin. Casarasir tawaqunaka sarthapipxam, p'arxtapxam, akaxay novio, esposo akanki. Mistsunipxam katuqiri, sasaw mä arux art'asitayna. Khitipachas uka aru art'asirixa? Waljaninakaw sapx ukax Diosan sas, ¿no? Janiw, janiw Diosäkit. Mayniw ukax art'añapa. Uka jach'a chika aruman arux art'askixa, jay ukar uñtataw aka tiemponx Diosax mä angelap tuqi, mä khitanitap tuqi art'ani. Ve, art'ani noviaparu, iglesiaparu, wilapampi jariqata creyentenakaru art'ani. Sarthapipxam, ve, p'arxtapxam, porque waljaninakaw ikirxatayna. Sistemanakampi ñach'antat, costumbrenakampi ñach'antat ikirxapxatayna. Ve, Cristor suykas, suykas, yasta jupanakax, mayninakax, pero suyt'apxataynaw. Wali suma prepart'ata. Pero mayninakasti o jan yäqasis pata chuymjamaki. Kunapachatix aka tiempon arux art'asin chika arumanjam sarthapipxam. Jesucristo noviapa, iglesiapa sarthapipxam. Akaxay novio Cristo esposowa akanki misthunipxam katuqiri. Juk'anikiw aka tiemponx mistapxi katuqiri. Uka Cristo, uka novio, ukaxa arupi, jakkir aru. Jisa. Ukax parlaskiw payiri kuti Criston kutt'aniñapat. Ve, entonces ukampix entientanwa que Cristonx utjiwa iglesiapa, noviapa, esposapa. Uka esposa, uka novia aptasxiriwa payiri jutawipan jutxanix Diosax rikujisxiri. Janiw cualquier khits apkanit, jan ukax noviapa, wilapampi jariqata, wilapampi alata. Creyentenakaru Diosax apasxani. Uka Diosan wilapampi alata, Diosan wilapampi jariqata creyentenakax chachapas, warmipas, waynapas, tawaqupasa, jupanakaxa prepart'ataw, prepart'atäsipkarakiw Diosan arupampi. Jupanakaxa suma isthapt'ata almanakapanxa, aliment'ata, aceites phuqant'ataraki, qullana jayump bautist'ata, jupanakax yasta. Oh, kunja kusiñas. Kunjamakïtas munat amigo, munat jila. Ukhamaw jichhaxa Rut jupaxa jutantawayxi Moab uraqitxa Belén markaru Noemí suegrapampi. Maynïristi, maynïr yuxch'asti kutt'awayxiw. Iglesiapar, diosanakapar, idolonakapar servir. Ya. Jisa. Tal vez ajanunak, ispillunak pintasiri, jupax sarawayxi uka costumbreru. Pero Rut ukasti, jupax jichhaxa kawkir markatix jan uñt'ki. Kawkir aru, kawkir mensajetix jan profundo yatki. Ukaru jupax decidisi jutaña. Noemí jupachika. Markamaxa, markaxaniw. Diosamas, diosaxaniw. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ojalay jumax uka Rutjam decidisisma. Ojalay uka Rut warmjam jumax enteramente Diosar entregasxasma. Maski familias jan munkistpa. Maski jaqis sutichistpan. Maski ususutpan kunapas. Jiwasax arkañasa Diosar. Arkañasa. Thakis k'ullk'uchi. Ya. Pero arkañasa. Uka decisiona utjañapa como Rut. Jichhax kunapachatix Rut jupax decidisxi, yasta jichhax panini jutantxapxi. Belén, la casa del pan de Dios, Diosan t'ant'a utaparu. Qawqha urut puriniñächi jupanakax jutantxapxiw. Panini. Belén markaru. O verdadero Belenaxa Jesucristowa. Jesucristowa. Jesucristowa la casa del pan de Dios. Jupax jakañ t'ant'ax, jupax siw nayätwa jakkir t'ant'ax. Khititix aka t'ant'at manq'asini, wiñayapuniw jakani. Gloria a Dios. Ukhamax ukhakamaw awanst'awayañäni aka alwatanxa. Rut, tipo de la novia. Rut viuda warmixa Jesucriston iglesiaparu uñtasi. Jesucriston wawanakaparu uñtasi. Ukat parlt'asisktana. Ukhamaxa akhakamaw awansawaytanxa, jutir programanakanwa Dios mediante continuaskañäni. Jumax jan armasimti, suyañ aka programa, markaxa mistunxa. Mayninakarus awist'arakim, yaqha jilanakarus kullakanakarus awist'arakim. Diosay bendispan, ukhamax jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, jutiri programkamay. Diosampikiya. Jikisiñkama Dios mediante. Ukhamäpan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.